Zorqv yie mienh muoz, wuov laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh maengc, maaih qiex tauv yiem ih hnoi. Mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv caux jienv yie muangx deix Ging-Sou nyei waac. Wuov yie oix yiem naaiv doqc deix Ging-Sou nyei waac. Da'yietv se weic tengx yie njaaux yie. Liuz aeqv, da'nyeic bun mbuo caux jienv yie lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Maiv zeiz yie njaaux meih mbuo, liuz Ging-Sou Yesu Giduc nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem yie nyei hnyouv, dorh yie muangx, dorh yie doqc, dorh yie bieqc hnyouv, dorh mbuo muangx, dorh mbuo doqc, dorh mbuo bieqc hnyouv orqc. Liuz ih ndorm mbuo daaih mangc i nyungc jauv yiem naaiv deix Ging-Sou se yiem naaiv wuov Ging-Sou gorngv taux biouv caux ndiangx. Ih ndorm mbuo gorngv taux i nyungc ndiangx caux i nyungc biouv oc. Ndiangx, mbuo nyei hoc-dauh gorngv i nyungc ndiangx caux i nyungc biouv oc. Daaih hnangv wuov nor mingh lorqc. Yesu gorngv naaiv yiem naaiv Matv^taai Sou 12 zaang 33 mingh taux 37 yiemc. Yesu gorngv taux ndiangx caux biouv. Liuz mbuo dorh daaih ndorqc mbuo nyei maengc oc, ndorqc mbuo nyei maengc gaax mbuo hnangv nor dangh mbuo aengx mingh mangc deix wuov maengx gorngv taux haaix nyim nyei jauv. Aengx mbuo gorngv taux biouv liuz aeqv, maaih deix mienh muoz-doic gorngv taux mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hinc nduov, hinc Yesu Giduc nyei maengc naaic ninh mv cuotv, sienx fim nyei jauv naaic ninh mv cuotv bun ganh dauh buatc duqv. Zeiz nyei, mv baac maaih mbuo haih mangc nor, mbuo buatc nyei maaih Singx Lingh dorh jienv mbuo fai Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh, bangc kaux Ziouv nyei Singx Lingh, bangc kaux Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bangc kaux Yesu dorh mbuo nor, bangc Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo buatc nyei oc, buatc deix nyei. Liuz wuov maaih deix mienh muoz yaac gorngv Ging-Sou naaiv ninh maaih camv norm dorngx njaaux camv nyungc, njaaux Yesu nyei hnamv. Yesu njaaux Yesu hnamv mienh hnangv, mv zeiz mv maaih njaaux wuov gorngv doqc mienh fai zorqv mienh fai hnangv nor naaic, mv maaih nor. Mv baac buatc mbuo ganh nor oc, njaaux buatc hemx jienv mienh mingh nor oc, hnangv naaic nor. Liuz yie tov zuiz mbuo mienh muoz camv nyei haaix norm dorngx yie gorngv jiex daaih wuov maiv zuqc nor, tov mienh muoz guangc zuiz bun yie. Yie mv longc mienh muoz-doic nyei zuiz oc. Yie buatc mienh muoz-doic gorngv daaih maiv nangc nduov zuqc nor, nduov haiz bun lungh ndiev mienh nduov bieqc hnyouv dorngc mbuo sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc hnangv nor deix la'nyauv, zoux haaix nyungc hnangv nor zoux nor mv benx oc. Mv benx nor yie gorngv deix bun mbuo mienh muoz gaax, mienh muoz dingh mv dingh. Baac mienh muoz buatc maiv dingh oc. Hnoi-hnoi yaac buatc mv lauh mv lauh yaac gorngv Ging-Sou cuotv nyei. Naaic mbuo zunh Yesu nyei mengh fai mbuo nduov dangv Yesu nyei jauv mv bun mienh bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo ganh zaah mangc gaax oc. Yie nor yie buatc nduov hnangv mbuo zoux mv deix la'nyauv nyei cuotv naaiv Facebook, cuotv naaiv điện thoại fai cuotv naaiv nduov YouTube fai cuotv haaix norm dorngx naaic, gorngv cuotv naaiv lungh ndiev mienh buatc nor, mbuo haih laaic duqv njaaux duqv wuov, mbuo njaaux dongh wuov mbuo nyei sienx nyei wuov deix naaic ninh sienx daaih, mbuo mv guen ninh zoux haaix nyungc zoux oc, gunv ninh yiem haaix nyungc yiem, mbuo mv zuqc dorh cuotv daaih gorngv bun naaiv lungh ndiev mienh buatc. Yiem yie buatc nor hnangv nor oc. Liuz hnangv gorngv maaih nduov jaav nyei leiz fai jaav nyei jauv fai mbuo gengh buatc mv doix Ging-Sou nyei jauv naaic mbuo horpc zuqc gorngv nyei oc. Haaix jauv mienh hnangv haaix nor yangh, haaix jauv mienh hnangv nor yangh, mbuo zuqc porv mengh mbuox ninh mbuo. Mv zeiz nor ninh mbuo mv hiuv duqv nor ninh mbuo, zoux haaix nyungc naaiv jauv mienh yaac ndongc naaiv camv, jauv yaac hnangv nor deix. Liuz mv jauv youc sienx hnangv nor, jauv sienx hnangv nor naaic mbuo zuqc gorngv nyei oc. Mv baac dongh wuov nzaeng jaax yiem naaiv nduov hemx jaax fai dorh Ging-Sou gorngv taux gorngv jiu-baang hnangv naaiv hnangv wuov fai naaic deix jauv naaic yie buatc mbuo mv zuqc gorngv cuotv naaic oc. Mbuo gorngv cuotv naaic naaic yie buatc mv benx oc. Nduov yie buatc mv tengx haaix dauh. Yie zinh ndaangc yie buatc maaih dauh mienh muoz nor gorngv cuotv daaih, yie za'gengh nyiemv jienv tov ninh heuc ninh mv dungx gorngv aqv. Gorngv cuotv naaic daaih mv tengx haaix dauh oc. Bun mienh mv haih zipv Yesu, mv haih lorz buatc Yesu nyei njang, jaa bun mienh nduov buatc mbuo Yesu mienh zoux nyungc ndongc naaic nyei nduov mv benx oc. Hnangv naaic nor hnangv. Nduov tov Tin-Hungh guangc zuiz bun yie yaac guangc zuiz bun dongh mv deix mienh muoz mbuo gorngv cuotv naaiv. Mbuo haih dingh nor mbuo dingh aqv, mv zuqc gorngv naaic. Oix gorngv nor oix zoux zinh ginx nor zoux zinh ginx dongh wuov bun mienh daaih lorz buatc Yesu wuov deix. Dongh deix la'nyauv nyei jauv naaic mbuo sienx daaih lauh aqv. Mbuo ganh la'nyauv daaih naaic mbuo mv zuqc gorngv oc, mv zuqc gorngv cuotv naaic. Mbuo gorngv nor mbuo mingh heuc mingh dongh wuov dauh mienh wuov, haiz ninh mbuo gorngv dongh haaix dauh naaic, Gorngv naaic za'gengh mingh hnangv yie gorngv nor oc, nyiemv jienv tov ninh, yie mv heuc mingh taux ninh gorngv baac yie zoux wuov, mbuo an jienv aapv waac daaih an jienv juix mingh wuov oc. Mienh gorngv zoux tin nhắn thoại wuov, juix mingh mbuox ninh mv dungx gorngv aqv, dingh njiec aqv, zoux naaic mbuo Yesu nyei njang mv haih hinc jienv mingh, Tin-Guoqv mv haih daaih fatv, mienh camv mv haih haiz Yesu oc. Mienh camv kungx buatc Yesu nyei mengh mv benx hnangv oc. Mienh camv kungx buatc mv maaih njoux en nyei jauv hnangv. Mbuo mv dungx zoux oc. Tov mbuo mienh muoz dingh njiec. Ih hnoi mbuo daaih mangc i nyungc jauv se gorngv taux mienh nyei maengc, beiv taux ndiangx caux biouv. Liuz mbuo daaih naaiv deix i norm waac-beiv mbuo caux jienv yie mangc gaax zuqc mv zuqc oc. Liuz yie aengx gorngv deix dongh mv deix waac naaiv se hnangv yie gorngv jaa deix an jienv ndaangc bun mbuo buatc hiuv duqv gorngv jiex mingh haaix dauh dongh wuov mbuo mienh muoz zunh Tin-Hungh nyei mengh nor, mbuo mv dungx dorh wuov mbuo la'nyauv nyei jauv daaih cuotv naaic oc. Hnangv naaiv yie mv oix dorh mv deix nyauv nyei jauv cuotv. Se gorngv yie dorh jauv mv deix jauv cuotv nor, yie dau dongh wuov mienh muoz gorngv dau yie nyei waac wuov, yie gorngv cuotv nor maaih camv yiemc Ging-Sou, camv norm dorngx Ging-Sou nyei daaih gorngv taux mv buoqv jauv nyei lorqc. Mv baac yie mv gorngv aqv, yiem naaiv dingh njiec. Liuz mbuo daaih mangc deix Ging-Sou gorngv taux hnangv mienh muoz gorngv taux mbuo buatc douz nduov, mv buatc mienh nyei sienx fim fai mv buatc mienh zoux nyei sic fai mienh nyei sienx fim naaic mbuo mv haih buatc fai nor, naaiv yie dorh mv norm dorngx Ging-Sou daaih ndorqc deix din mbuo nyei maengc oc, ndorqc deix din mbuo nyei maengc, ndorqc yie caux mbuo mienh muoz oc. Liuz mienh muoz mangc gaax yie se yie sienx hnangv naaic nor nyei fai mv hnangv, liuz za'gengh sienx nyei fai mv sienx, liuz za'gengh zeiz dongh wuov ndiangx longx nyei biouv fai mv zeiz, fai dongh wuov ndiangx-waaic nyei biouv fai hnangv nor oc. Mbuo dorh daaih mangc oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou 12 zaang 33 mingh 37 yiemc, dangh mbuo mingh mangc deix maengc 13 zaang gorngv taux haaix nyim porv, Yesu porv mengh haaix nyim nyei waac-beiv oc. Liuz yiem naaiv Sou Pin 1421 pin nyei mbiaauc jieqv buoz wuov ga'ndiev maengx oc, mbuo caux jienv yie mangc. Se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv longx, maiv benx nyei ndiangx ziangh biouv maiv benx. Buatc biouv, buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv benx haaix nyungc ndiangx. 34, meih mbuo naaic ndui nangh doqc aah! Meih mbuo naaic ndui nangh doqc nyei buonv aah! Meih mbuo hnyouv waaic nyei mienh hnangv haaix nor haih gorngv kuv waac? Weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. 35, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. 36, yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac, joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. 37, Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai maiv maaih zuiz. Yiem naaiv deix Ging-Sou nduov, yie duqv daux gaux ndaangc liuz, mv nzunc hnoi yie mv caux mbuo daux gaux aqv. Tov mbuo mienh muoz daux gaux liuz dorh mbuo haih bieqc hnyouv. Yiem naaiv douc Ging-Sou nduov yie mangc nor buatc maaih i nyungc jauv se gorngv taux Yesu gorngv taux mienh nyei hnyouv oc. Mienh nyei hnyouv, ninh zaangh longx nyei sic nor, zaangh longx nyei ga'naaiv nor, ninh nyei hnyouv longx nyei mienh, ninh longc Yesu zoux ninh nyei Ziouv, longc Yesu daaih dorh ninh nyei maengc, longc Yesu daaih tengx ninh, dongh longc Singx Lingh njaaux ninh, longc Singx Lingh tengx ninh porv mengh Ging-Sou nyei waac daaih yungz ninh nyei maengc nyei mienh nor, ninh zorqv cuotv daaih nyei nyungc-nyungc longx nyei, maaih longx nyei sic, longx nyei hnyouv, kuv nyei hnyouv, benx kuv nyei hnyouv. Buatc ninh gorngv benx longx nyei biouv naaic mbuo haaix dauh yaac buatc longx nyei, mbuo haaix dauh gaeqv biouv nyei ziangh hoc, mbuo dorh daaih beiv taux Yesu buatc biouv, ninh gorngv buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx oc. Biouv naaic mbuo buatc taux Wuov diuh ndiangx longx, Yesu gorngv naaiv se ndiangx longx orqc. Mv baac mbuo mangc buatc maaih i nyungc yiem naaiv baamh gen nyei ndiangx-biouv, dongh wuov yietc nyungc biouv, dongh wuov yietc zungh biouv hnangv. Mv baac maaih deix butv gaeng orqc, mbuo buatc maaih deix mbuo gorngv taux butv gaeng, maaih deix butv gaeng, maaih deix longx. Aeqv, mbuo gaeqv njiec daaih, dorh daaih dapv jienv mbuoqc fai dapv jienv siang fai dapv jienv haaix nyungc ga'naaiv, mbuo dorh daaih baiv jienv wuov ndau orqc. Baiv jienv ndau maaih deix butv gaeng, maaih deix mv butv gaeng, longx nyei, nzueic nyei, nyanc kuv nyei. Liuz haaix dauh yaac ginv dongh wuov longx wuov deix, kuv nyei wuov deix hnangv orqc. Dongh wuov butv gaeng wuov deix yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh zorqv orqc, mv maaih haaix dauh nyanc, weic zuqc ninh butv gaeng mv benx nyanc orqc, ninh mv benx nyanc. Liuz ninh cingx daaih mv maaih haaix dauh longc wuov deix, mv maaih haaix dauh nyanc wuov deix. Yesu ziouc gorngv mbuox mbuo, haaix zungh ndiangx longx nor, ninh ziangh longx nyei biouv. Ninh se Yesu gorngv taux ndiangx orqc. Ndiangx longx nor, ninh ziangh longx nyei biouv. Se gorngv ndiangx mv benx nor, ninh yaac daaih ziangh daaih ninh biouv mv benx nyungc. Aeqv, mbuo sienx gorngv longx nyei ndiangx naaic ninh ziangh longx nyei biouv. Dongh wuov nyungc ndiangx mv baac mbuo zuangx i zungh, maaih zungh longx, maaih zungh mv longx nor, yie sienx gorngv mv longx wuov zungh nor, biouv mv haih ziangh mv benx biouv orqc. Naaiv mbuo buatc taux i nyungc se yiem mbuo nyei, dorh daaih beiv mbuo nyei maengc. Yesu gorngv taux yiem setv mueiz wuov, ninh gorngv taux 36 wuov, ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh, mouz mienh gorngv nyei joux-joux waac, joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Se gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo benx longx nyei mienh, benx kuv nyei mienh, benx ndiangx longx nyei mienh, benx biouv longx nyei mienh, mbuo yaac zaangh longx nyei waac, zaangh longx nyei biouv, mbuo mv zuqc Yesu gorngv dongh mv joux waac bun mv zuqc meih orqc, bun mv zuqc meih, bun mv zuqc yie. Liuz taux setv mueiz wuov, 37 wuov, Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai mv maaih zuiz. Naaiv mbuo yaac mv zuqc dongh naaiv. Se gorngv meih benx diuh ndiangx mv longx nyei biouv, benx mv benx nyei biouv, meih nduov wuov nyei maengc, meih gorngv meih maaih sienx fim nyei, mv baac meih hinc dongh wuov meih nyei maengc, dongh meih hinc cuotv daaih, zoux cuotv daaih meih nyungc-nyungc meih la'guaih zoux jienv mingh, hnangv nduov wuov mienh muoz maaih deix gorngv taux mbuo zoux nyei sic naaiv mv guen zuqc mbuo nyei sienx fim orqc. Naaiv yie buatc mbuo njaaux nyei jauv yie buatc hnangv Catholic mienh nor orqc. Catholic fai mbuo gorngv nduov wuov gong nzaaux wuov jauv mienh, ninh mbuo njaaux longx gau yiem wuov jiu-baang naaic, heuc mienh mv dungx hopv diuv, mv dungx hienx auv hienx nqox, dungx zoux waaic sic. Mv baac dangh ninh mbuo nyei mienh naaic mv zeiz hnangv naaic orqc. Cuotv mingh nor sueih binc, haaix nyungc yietc zoux duqv nyei, haaix nyungc yietc zoux nyei orqc. Se gorngv hnangv nyungc jiu-baang naaiv, hnangv maaih nyungc jiu-baang naaiv hnangv nor naaiv mv zuqc cuotv Catholic, caux jienv Catholic yiem yaac duqv nyei orqc, caux Catholic yiem nyei. Mbuo weic laaix dongh naaiv deix jauv mbuo nyei mv dauh cuotv naaiv kuv fienx mv jauv mienh fai Tin-Laengh, mbuo gorngv Tin-Laengh mv jauv mienh naaiv, weic laaix naaiv nyungc jauv, weic laaix mv buoqv jauv naaiv ninh biaux cuotv daaih orqc. Ninh biaux cuotv daaih ninh gorngv benx cuotv, nduov wuov zorqv cuotv yietc nyungc. Yaac mbuo cuotv daaih mbuo gorngv mbuo mv caux ninh mbuo naaic, ninh mbuo zoux nyei naaic ninh mbuo mingh gau yaac haiz ba'laqc, ba'laqc nduov wuov, zoux daaih ba'laqc nduov wuov nyei buonc, zoux mv cing-nzengc nyei jauv naaic ba'laqc camv haic. Mangc Ging-Sou njaaux mbuo heuc mbuo mv dungx zoux waaic sic, mv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic, mv dungx zoux, mv dungx hopv diuv nquin. Dueiv diuv se zoux bun mienh zoux waaic sic fai hienx auv hienx nqox nyei jauv hmuangv doic mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh. Fai Ging-Sou gorngv nzengc yiem naaiv mv zeiz kungx loz-ngaengc waac hnangv oc, siang-ngaengc waac gorngv camv nyei mbuox mbuo heuc mbuo mv dungx zoux mbuo jauv. Liuz mbuo zoux nor yiem jiu-baang nor mbuo buatc taux hnangv gorngv mbuo zoux deix jauv naaic mbuo hinc mv longx nyei ndiangx nyei biouv zeiz nyei hnangv. Mbuo nyei ndiangx ninh daaih mv longx aqv, mbuo hinc mv longx nyei biouv cuotv daaih aqv. Zeiz nyei buoqv dorngx naaic mbuo mangc buatc hnangv nor oc. Liuz aeqv, gorngv meih nyei maengc longx nyei, meih sienx longx nyei, meih zoux nyei sic meih yaac oix zoux longx nyei, meih yaac mv zoux waaic nyei sic. Se gorngv meih mv zoux waaic nyei sic nor, meih yaac, meih nyei mengh, meih nyei maengc yaac hinc Yesu nyei mengh, bun Yesu nyei mengh duqv njang-laangc, duqv zipv njang-laangc. Maiv zeiz meih ganh, mv zeiz yie ganh oc. Yesu duqv zipv njang-laangc. Naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, mbuox mbuo, heuc mbuo oix zuqc, Yesu ninh gorngv ninh zoux yaac zoux bun, yie mv doqc Ging-Sou mv baac maaih Ging-Sou gorngv taux hnangv naaiv nyei oc. Yesu gorngv taux mbuox ninh daaih ninh mv zeiz zoux weic bun ninh ganh, ninh zoux weic bun Tin-Hungh oc, bun ninh nyei Die, Tin-Hungh oc. Liuz mbuo yaac fih hnangv nyei, mv zeiz zoux weic mbuo ganh, mbuo zoux weic zuangv Yesu, hnangv Yesu, hinc Yesu nyei mengh, bun Yesu duqv mengh, bun tin-guoqv nyei, tin-dorngh nyei wuov dauh Tin-Hungh duqv mengh, mv zeiz mbuo oc. Liuz mbuo nyei naaic zuov taux Yesu daaih zipv mbuo nzuonx wuov hnoi, meih zoux longx nyei fai, meih zoux longx ziouc duqv longx, zoux waaic ziouc duqv waaic. Hnangv naaiv 37 yiemc gorngv nor, Tin-Hungh oix longc meih nyei waac, meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai mv maaih. Gorngv dongh taux norm ziangh hoc Yesu dingc yie maaih zuiz, yie zuqc siouc dongh wuov yiem naaiv baamh gen yie zoux nyei deix naaiv, yie zuqc siouc zuqc diev oc, zuqc nyiemc, zuqc siouc m'deix zuiz. Mienh muoz zoux nyei yaac zuqc siouc m'deix zuiz. Se gorngv mienh muoz duqv ziangh longx nyei biouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, ndiangx longx nyei biouv, mbuo yaac daaih duqv zipv longx nyei, maiv zuqc siouc zuiz oc. Hnangv naaiv nor mbuo daaih mangc deix taux wuov, Yesu aengx gorngv taux haaix nyim nyei waac-beiv, ninh gorngv taux beiv taux yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mienh oc, maaih longx maaih ciouv nyei mienh naaiv oc, maaih sienx daaih yaac maaih hnyouv longx maaih hnyouv waaic nyei jauv weic haaix diuc ninh haih maaih hnangv naaic nor oc. Mbuo dorh naaiv daaih porv mengh diqv dien nyei oc. Weic haaix diuc ninh caux naaiv maaih ndiangx longx maaih ndiangx mv benx nyei biouv, maaih maengc mienh nyei maengc longx, zoux longx nyei sic, maaih mienh zoux mv longx nyei sic, sienx Yesu, dongh wuov dauh Ziouv, dongh wuov dauh Yesu sienx hnangv, mv baac maaih deix caux naaiv la'guaih zoux jienv mingh, maaih deix caux naaiv yaac nduov wuov gorngv mv duqv zoux, zoux mv duqv, zoux naaic waaic sic mv benx, bun mienh daanh Tin-Hungh, daanh Yesu nyei mbuox, daanh Yesu nyei mengh nor. Maaih deix gorngv naaic zoux naaic mv zuqc lorqc, kungx dongh wuov dauh bieiv zeiv wuov ninh haih zoux daaih nor haih waaic mengh dauh hnangv oc. Zoux jiu-baang nyei, goux jiu-baang wuov dauh, Yesu paaiv daaih goux jiu-baang wuov dauh bieiv wuov ninh zoux waaic nor waaic hnangv. Yie haiz mienh muoz gorngv hnangv naaic nor yie buatc mv nangc caux, mv nangc zuqc oc. Liuz jiu-baang mienh naaiv zoux ninh haih waaic nyei, yie buatc maaih norm jiu-baang yie ganh yaac ziux goux gorngv ninh mbuo, yie nduov wuov, maaih deix yaac nduov wuov buatc za'gengh zoux daaih mbuo gengh buatc nduov wuov jiex mv duqv aqv, mbuo gengh haiz mv haih zoux, gunv zoux ninh gunv mau jienv mienh, mienh mv oix mingh fu-sux Tin-Hungh. Dongh nyungc jauv naaic oc, mienh buatc mbuo zoux nyei sic zoux daaih mv zuqc Tin-Hungh nyei mengh, mv daaih wuov mv taaih Tin-Hungh nyei mengh, yietc dauh zoux ziepc dauh zoux, zoux gau maaih deix nzaeng jaax mborqv jaax, maaih deix hienx auv hienx nqox mingh nziaauc sieqv nziaauc dorn, hopv diuv nquin zoux cin deic nyei jauv. Liuz wuov dauh jiu-baang bieiv naaic ninh mv hopv oc, ninh njaaux longx nyei mv baac ninh mbuo mv zoux ei oc, mv zoux ei naaic hnangv naaic nor, gunv zoux jiu-baang gunv zuotc jienv njiec, gunv zoux jiu-baang gunv waaic jienv mingh oc. Meih zoux yie zungv zoux. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux naaic ninh mv zeiz waaic fai? Mv zeiz waaic jiu-baang fai? Ninh mv zeiz jiu-baang mv nyauc fai? Hnangv nduov wuov Baulo gorngv wuov oc, Ko^lo^si Sou wuov oc, ninh gorngv taux Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux Giduc nyei sin. Jiu-baang se benx Yesu nyei sin. Ninh mv oix bun haaix norm dorngx nyauc oc. Se gorngv maaih haaix norm dorngx nyauc nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh waaic jiu-baang oc. Dongh wuov zoux yietc dauh zoux bun ziex dauh mun hnyouv yiem jiu-baang naaiv. Yie mv hiuv gorngv mbuo mienh muoz yiem nzaanx nor nziex mbuo wuov dauh zoux zoux hnangv nor mbuo mv buatc nor mbuo mv guen zuqc fai hnangv nor. Yie mbuo jiu-baang zunv nyei mienh naaiv ninh hnangv nor, yietc dauh zoux ziex dauh buatc nduov wuov mun hnyouv, oix zuqc kuinx, oix zuqc dorh ninh. Hnangv haih kuinx yaac mv nzuonx nor mbuo mv haih fungc zoux aqv oc. Oix zuqc bun ninh dingh oc, bun ninh dingh aqv. Liuz yiem naaiv douc Ziouv Yesu gorngv taux ninh porv mengh taux haaix nyim nyei waac-beiv yiem naaiv 13 zaang 18 yiemc mingh oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou 13 zaang 18 yiemc mingh mbuo daaih mangc gaax oc. Ninh gorngv wuov nyungc meih mbuo muangx gaax haaix nyim nyei waac-beiv hnangv haaix nor, 19, haaix ndortv zuqc jauv wuov deix nyim, se hnangv mienh haiz Tin-Hungh zoux Ziouv, hnangv haiz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, mv baac maiv mengh baeqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix kuv fienx. Hiuang orqv wuov dauh daaih caangv cuotv mi'aqv. Naaiv se wuov mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic, mbuo oix zuqc goux longx nyei orqc. Se gorngv mbuo haiz mv baac mbuo mv daaih, ninh nduov wuov mv goux longx fai ninh mv za'gengh ziepc zuoqv nor, hiuang orqv wuov dauh caangv siemv haic oc. Ninh haaix zanc yaac daaih mangc jienv meih nyei oc. 20 wuov yiemc, haaix ndortv zuqc, ninh gorngv ndortv zuqc nduov wuov jauv wuov deix nyim orqc. Ndortv zuqc jauv wuov deix nyim. Naaiv mbuo daaih mangc, haaix ndortv zuqc la'bieiv lomc Beiv mienh yietv haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv, mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh. Laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Haaix ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim, beiv mienh haiz kuv fienx mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh zorqv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Haaix ndortv zuqc ndau longx nyei nyim, se hnangv mienh haiz kuv fienx yaac bieqc hnyouv maiv benx, bieqc hnyouv naaiv deix nyim ziouc ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv duqv 100 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Naaiv deix mbuo buatc taux Yesu gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, mbuo sienx nyei mienh se hnangv nor oc. Naaiv yie hiuv duqv gorngv haaix dauh yaac bieqc hnyouv, haaix dauh yaac haiz, haaix dauh hiuv nyei, mv baac maaih deix mbuo mv hiuv oc. Maaih deix mbuo mv duqv doqc Ging-Sou fai mbuo haiz doqc nyei mv baac mbuo mv doqc mv gaengh taux fai hnangv nor mbuo haiz taux oc. Hnangv jangx mbuo gorngv taux ndiangx longx fai mbuo zoux nyungc maaih ndiangx longx ndiangx waaic oc, Yesu gorngv ndaangc wuov oc. Liuz mv zuqc hnoi Yesu gorngv taux haaz nyim nyei waac-beiv se, yie mv doqc gorngv haaz nyim nyei wuov deix waac-beiv, mv baac yie dorh Yesu porv mengh haaz nyim nyei waac-beiv naaiv daaih mbuox mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv oc. Ninh gorngv ndortv zuqc jauv wuov deix naaic hnangv ga'naaiv, ninh mv maaih nduov ndortv jauv naaic ninh mbuo leiz se Yesu gorngv naaic njang nyei dorngx oc. Jauv naaic nie yaac ngaengc, mbuo mingh mingh daaih daaih caaiv gorn nie ngaengc oc. Nie ngaengc daaih nor ndortv njiec mingh ninh mv haih zunx, mv haih zunx oc. Liuz norqc fai haaix nyungc ga'naaiv, ninh nyanc nyim nyei ga'naaiv nor ninh jiex jauv ninh buatc ninh nzaaux nyanc mi'aqv. Liuz hnangv Yesu gorngv taux beiv taux hnangv hiuang orqv nyei sic, ninh mv njiec nzungh oc, ninh mv cuotv, ninh mv zunx. Yiem naaic ninh hnangv nduov hiuang orqv nyei sic yietv daaih nduov buangh zuqc haaix nyungc fai nduov ninh ziouc zuqc wuov cuotv mi'aqv, cuotv Yesu mi'aqv. Liuz maaih nyungc naaiv ninh hnangv mv deix naaiv mbuo gorngv taux naaic aqv, mv deix naaic ninh sienx daaih dangh hnangv mingh aqv, deix mbuo gorngv jienv njiec ga'ndiev wuov deix. Haaix ndortv zuqc nduov la'bieiv lomc wuov deix wuov ninh yaac fih hnangv nyei mv zunx oc. Ninh mv zunx weic zuqc la'bieiv naaic ninh zunx nyei oc, zunx daaih hnangv dangh hnangv ninh nyaux mi'aqv, mv maaih nie oc, nie zoqc haic nyei dorngx ninh nyaux mi'aqv, ninh cuotv mi'aqv. Mv deix mbuo mv gorngv aqv oc. Deix naaic dongh wuov cuotv mi'aqv wuov deix mbuo mv gorngv taux. Dongh ih zanc mbuo yiem jienv mv baac yiem jienv se gorngv ndaam mengh yiem nzuih sienx gorngv sienx nyei fai yiem hnyouv yaac oix zoux horpc nyei mv baac ga'nduov mbuo haiz seix zaangc nyei jauv maaih ziex nyungc daaih baeng jienv mbuo wuov deix mbuo gorngv taux mv deix oc. Yiem naaiv 21 wuov yiemc ninh gorngv haaix ndortv zuqc njimv-lomc oc. Mv deix naaiv mbuo buatc taux mv deix naaiv ih zanc corc yiem jienv mbuo naaiv nyei oc. Haaix ndortv zuqc njimv-lomc nyei mv deix naaiv, ninh ndortv zuqc njimv-lomc nduov maaih, ninh yaac cuotv nyei zunx nyei oc, zunx daaih ninh yaac mv benx. Maaih njimv mbiorngz jienv ninh se hnangv yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc ga'naaiv hnangv gorngv mbuo gorngv taux hopv, nyanc hopv nyei jauv ni oc, hopv diuv buov in, mingh zoux buang liuh nyei jauv, ceux buang liuh nyei jauv, hienx auv hienx nqox nyei jauv fai ni, maaih ziex nyungc jauv, zinh zoih zinh nyaanh nyei jauv gorngv mv nzengc. Dongh ninh oix nyei nor ninh kungx eix jienv ninh nyei eix oix jienv mingh zoux jienv mingh hnangv. Ninh mv dorh ninh nyei maengc bun Tin-Hungh oc. Ninh mv dorh ninh nyei maengc Tin-Hungh, ninh nyei gorn naaic ziangh jienv Tin-Hungh nyei oc. Ninh nyei hnyouv naaic ninh oix maaih oix sienx longx Tin-Hungh nyei mv baac ninh maaih ziex nyungc jauv baeng jienv ninh nyei maengc, ninh zoux mv haih sienx mv duqv longx oc. Ninh kungx nduov dorh nyungc dorh nyungc jauv daaih baeng jienv ninh nyei maengc nzutc baav. Ninh yaac nduov mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai ni, zoux nyungc jauv fai ni, mienh heuc ninh zoux ninh yaac mv maaih qaqv zoux oc. Liuz naaiv dongh deix jauv naaiv mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz haaix ndortv zuqc, maaih deix yaac haaix ndortv zuqc wuov, ninh gorngv haaix taux ndortv taux ndau longx nyei mv deix naaiv oc. Ninh maiv daan kungx hinc ninh nyei maengc hnangv. Ninh gorngv taux, Yesu gorngv taux nyim ndortv zuqc ndau longx nyei dorngx nor, ninh zunx daaih nor ninh nyei wuov yietc gouv naaic siou duqv 100 gouv maaih deix aqv. Maaih deix naaic 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Naaiv deix naaiv ninh za'gengh dorh daaih sienx liuz ninh gengh dorh daaih longc, daaih wuov hlo jienv faaux zuangv jienv Yesu mingh hnangv Yesu nor oc. zuangv jienv Yesu mingh. Zoux nyei sic hnamv Yesu nyei hnamv, ninh yaac longc Yesu nyei hnamv. Yesu heuc haaix nyungc, heuc ninh zoux haaix nyungc, heuc ninh nuqv gorngv heuc meih dongh mv nyungc naaiv meih mv dungx zoux, fai meih oix zuqc mingh njaaux ganh dauh mv dungx zoux, fai meih oix zuqc nduov wuov hanc jienv ninh mbuo mv dungx caux ninh mbuo zoux naaic, ninh ei jienv naaic zoux jienv mingh oc. Ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Yesu nyei zaux-mbiec yangh jienv mingh taux setv mueiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv mv zeiz gorngv mv zuqc hinc mbuo nyei sienx fim fai mv zuqc zoux cuotv daaih bun mienh buatc mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim naaic mv zuqc mienh, mv zuqc zoux, mv baac mienh buatc mbuo zoux naaic mienh hiuv duqv nyei oc. Liuz hnangv nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou se gorngv taux i nyungc jauv benx ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Se gorngv meih nyei maengc sienx longx Yesu, yie sienx gorngv meih oix hinc Yesu nyei mengh bun mienh buatc. Maiv zeiz hnangv mienh muoz gorngv nor, mangc mv buatc. Liuz mienh zoux nyungc aeqv, zoux maaih deix naaic mbuo buatc zoux, ninh zoux naaic ninh zoux daaih mv bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic nyungc mienh naaic ninh hnangv ndortv zuqc njimv lomc wuov deix mienh nor oc. Ninh yaac maaih mv deix jauv, baamh gen nyei jauv mbiorngz buang jienv ninh nyei maengc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac tov Tin-Hungh tengx dongh wuov naaiv nyungc mienh bun ninh haih maaih qaqv nyei daaih zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac zuangv jienv Ziouv Tin-Hungh Yesu mingh hnangv Yesu, maaih Yesu nyei hnamv, hinc Yesu nyei mengh jangv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.